Nigo ekiombe ekemo andamono esako ya Kangemi Kang'ora Omugusi Welfare Association agese county ya Nairobi chinsemo cha Kangemi nigo yaenekia homuroberi obene bugwasioria nago chakia senchira ya bene cooperative iyo era achie kubarenta amo ababwatani abo andamono egesa kukyo Omugusi asebono basabire bonsi bari nekirenga kyo gwesonani na barabo bababwatirani osebai bwatirani no esake iyo iri gocha kwegenderia ase amagimabo aiga otwale ngomo yega bwa abana ba minto au bale kolonche esako ekiombege ko kubuna Kang'ora Welfare keko toka Kangemi bottom line no toleboniga. Mimi ni area MCA wa kule Kitusuru na mimi ni chairman plan county, na leo nimekuja hapa kwa jamii ya Omugusi. Wamekuwa na event yao ya maneno ya mchango ya Kang'ora Association, Kangemi Kang'ora Association, na tukasema tukuje tuwashike mkono tutembee nao. Na kitu moja nimefurahia sana, hawa ni jamii wanajituma, wamekuwa kwa hii association yao, wametoka mbali, wamenipatia history yao, wametoka pale mahali wamefika. Maximum ni uwezo wako, kwa sababu ni chibasa chia utaketobeke chichego okonya mambi utabege tichi nyinge nchiwo okonya, lakini kokobeka chinga naro karuko imoki ne chinkora imoki ta okonya kene na indenko hakikishira nga bali bonsi pipa bege chibasa chiabo chire safe. Number 1 chibasa ntoriko bwata ere toruete igogo akana chibese PayPal number amarieta gocha nabere nga wa postire chibese gocha cooperative aende rinde liacha nga kwantumire chibese cha gocha sako ikorokwa Kangemi Kang'ora community sako igobono chibese na no kere statement totebenga totebenga ne member nitaete kumanya chibese chia ya sefiri nga gichire ekera achire gose na bora nyoro sefiri tamanye tibia utokogenda alia torusie statement cooperative ya muoroki tare fulani kwa begete chibese gete igobo koreka numboyo borabe nabatebe tia tangani korumwaso kerona quality ase tuachakirite nako tuachakirite welfare togate bono yaiboire esako so onyendirio bokereka nubu arengene byongosi twabwata gocha kango kende ngeyo igona kinko wakikishira nga esakeye asetorochi nagia so mwabana wasiwasi gosebesa yaungo sirere besa terigo sira besa mbiyere na inde ntobwatia sheria onsi ipi ebwenata kobwatigo ntobwate baelo tuetu na cooperative eito kobwatia lichiko buna obwenata komokero eroni yaito asengencho esako egochaka engeni ntuatebete iga ntori guchakira running percentage yenene otogochakira muna ngokero komokero kwa ira ni na 5% omotie nyumo for example oimoki 1000 igo